Ben dedim ki şunu çevireceğiz abi bak. Mekanizmayı mı? Kendini çevireceğiz. Bu şekilde daha öne doğru çıkar çünkü geriye çıkmaz. 3 yaşındaki çocuğun eli kıyma makinesine sıkıştı. Kahramanmaraş'ta eli kıyma makinesine sıkışan çocuğun yardımına itfaiye ve sağlık ekipleri yetişti. Olay 12 Şubat ilçesi Karamanlı mahallesinde meydana geldi. Ahmet B. sağ elini elektrikli kıyma makinesine kaptırdı. Küçük çocuğun bağırmasının ardından annesi kıyma makinesinin fişini çekti. Çocuğunun elini kıyma makinesinden kurtaramayan anne durumu 112 acil ekiplerine bildirdi. Küçük çocuk Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Doktorların çabası çocuğun kolunu makineden çıkarmaya yetmeyince Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinden yardım istendi. Yaklaşık yarım saat süren çalışmanın ardından Ahmet'in sağ eli kıyma makinesinden çıkarıldı. Ahmet Bey daha sonra ameliyata alındı. Makineyi çıkaralım, şunu kıralım. Tamam. Sen kasayı çekiyorsan kasayı sök, makineyi boşa çıkar. Makineyi boşa çıkarıp ama bu sefer de şu çıkıyor. Evet. Bunu kesmemiz lazım. Ya şimdi ben sana bir şey söyleyeyim abi. Bunun aynen bu şekilde bu uyuşmadığı takdirde biz müdahale edemeyiz. O zaman